Welcome back to my channel. Hi no hi lam sofiro norok jotono no ani channel lo tini hinke je borok wana woi cinta klaijak wana jak belai kheno dukho kosto mo nok ni problem kebo bai hinjak kha eba khai belai no thainani rok muchungjak khabaijak aborok ni bagai ang sana muchungo belai dukho kosto phai tongphano bo salsale pai thangnai hor belai kheno hor andar gundar nukunu nugya phiaba taini dino daktino fungai pilala kheng thango abo haino thik chini jesek kosto rokbo dukho rokbo jesek kosto ekdom thiti andar gundar nugya angui tongphano salsale taisa sal pawe kecheng pinai aboni bagino wana thaimung sakari jora hamya pai thango jora kahambo phayo thango abo haino to jesek phano problem kotorong thung likely nadi abo pai thangnai hambai norok video no jesek mansak share khaidi tamningke chini takukte bukuk song jesek mansak nije no video ni hoite jodi chuba chuman kangke nini ani bagui no belai no kaham hai diba hambai